Cześć, dzień dobry. Jakiś czas temu wyruszyłem w wielką podróż ku znalezieniu sposobu na uzyskanie anamorficznego obrazka na analogu. Moim pierwszym przystankiem w tej podróży był stary, anamorficzny adapter używany w projektorach kinowych, ale rezultaty, jakie na nim uzyskałem, niespecjalnie mnie zadowalały. Moim drugim przystankiem będzie więc zmodyfikowany Helios 44.2. Zwykłego, standardowego Heliosa 44 pewnie nikomu nie trzeba przedstawiać. Podejrzewam, że każdy lub prawie każdy fotograf analogowy mieszkający w Polsce takiego miał lub będzie miał. To jest standardowy obiektyw, ja mam akurat z mocowaniem M42, ogniskowa 58 mm, były jego różne wersje, natomiast wszystkie te wersje są bardzo popularne ze względu na jedną konkretną cechę lub dwie. Pierwsza to jest, że do tej pory i chyba wciąż są stosunkowo tanie. Dwa, że produkują charakterystyczny, zakrzywiony bokeh. Jest to efekt na tyle popularny i pożądany przez niektórych, że nawet takie zmodyfikowane Heliosy były użyte do filmowania niektórych scen w kinowej Dune, części drugiej. Więc to jest zwykły Helios 44, a tu mam zmodyfikowany Helios 44.2. 2 to jest numer generacji, to jest po prostu nowszy model niż ten tutaj 44. Na czym polegają zmiany w nim? Najważniejsze zmiany są w środku i ich tak dobrze nie widać z zewnątrz, ale zaraz wszystko zademonstruję. Otóż on ma taką wkładkę w środku z tyłu, która ma owalne wycięcie i przez to modyfikuje kształt właśnie tych kulek w rozmyciu, czy ogólnie modyfikuje kształt rozmycia, a przez środek tego owalu wyciętego idzie jeszcze kawałek drucika. I ten drucik powoduje, że ten Helios produkuje takie właśnie poziome, mocne flary. Takie, jakich oczekujemy właśnie po obiektywach anamorficznych. Oprócz tych modyfikacji, które są w środku i które są dla nas najważniejsze, ten Helios to jest tak zwany CineMod, czyli on został przystosowany do kręcenia wideo w wygodny sposób. Ma fikuśną pokryweczkę wydrukowaną w 3D, ma tutaj taki kapturek o średnicy 77 mm, żeby można było używać na przykład jednego filtra na kilku różnych obiektywach. No i ma też takie zapewne wydrukowane w 3D zębatki do follow focusa, no i żeby zmieniać też na przykład zdalnie przysłonę, ale w środku, jak to wszystko pościągamy, to jest stary, poczciwy Helios 44.2. Pozakładam to wszystko z powrotem, żeby on wyglądał bardzo profesjonalnie, bo częścią uroku tych wszystkich modyfikacji jest, że ten Helios wygląda imponująco, ale one wcale nie są konieczne, żeby ten efekt, nazwijmy to anamorficzny, był widoczny, bo tamto jest w środku. Zdecydowałem się spróbować takiego zmodyfikowanego Heliosa, ponieważ poprzednia moja próba, czyli ten stary anamorficzny adapter do projektorów kinowych, był ciężki, niewygodny w użyciu i wymagał strasznie dużo kombinowania nie tylko z samym sprzętem, ale też, żeby sobie wyobrazić, jak zdjęcie będzie przycięte, rozciągnięte potem po zrobieniu. A tutaj wygodą tego rozwiązania jest to, że robi się nim zdjęcia dokładnie tak jak na każdym innym obiektywie, bo one nie są w żaden sposób rozciągnięte. Są takie w formacie 3:2, tak jak ma być. No ale pora skończyć gadać i zobaczyć jakieś zdjęcia. Pierwsze testy tego zmodyfikowanego Heliosa zrobię w Hastings podczas Bonfire Night. O tradycji Bonfire Night, czyli celebracji rocznicy nieudanego zamachu na brytyjski parlament, opowiadałem więcej w odcinku o Lewis i Metropolis. W każdym razie istotą tego wydarzenia jest to, że będzie dużo płomieni, fajerwerków. Ten stos, który widać za mną, zamieni się w wielkie ognisko. Tu będzie parada z pochodniami i płomieniami, a to takie żółte coś, co nie wiem do końca czym jest, zostanie na końcu wysadzone w powietrze, więc dużo tematów do przetestowania udawanego anamorfotycznego obiektywu i oczywiście jedyny dozwolony film do takich zdjęć to jest CineStill 800T, czyli jak wiemy Kodak w przebraniu.
Ja tego Heliosa mam dzisiaj w wersji takiej minimalnej. Ściągnąłem z niego te zębatki, ściągnąłem mu tego dużego metalowego tulipanka po to, żeby był taki trochę bardziej niepozorny i żeby mniej zajmował miejsca. Jest dość ciemno. Światłomierz pokazuje, że bez ogni jeszcze. Ekspozycja powinna być 1/8, ale to trochę za długi czas naświetlania, żeby zrobić coś ostrego, więc ustawiam na 1/30 i zobaczymy, co się stanie. Zdjęcia z Bonfire Night wyszły mi dość często trochę niedoświetlone, ale ogólnie nie takie złe. Natomiast widać, że ta anamorficzna wkładka została fabrycznie zamontowana trochę krzywo. W związku z tym i te flary są takie przekrzywione. To na szczęście nie było trudne do naprawienia, ale zrobiłem to dopiero po zrobieniu zdjęć na filmie. No i w związku z tym, że te zdjęcia czasem wyszły trochę nieostre, to może nie są najlepsze przykłady, ale na szczęście ten obiektyw ma mocowanie M42, w związku z czym bardzo łatwo go zamontować do prawie dowolnego bezlusterkowca. W związku z tym mogę zademonstrować wszystko, co robi taki zmodyfikowany Helios w wysokiej rozdzielczości. Ten owalny, powiedzmy, kształt kulek w nieostrości nie jest tak mocno widoczny, dopóki nie fotografuje się konkretnych scenariuszy jak lampki choinkowe. Bardziej widoczna w codziennym użytkowaniu jest ta zwykła cecha Heliosów, czyli ten ogólnie zakrzywiony właśnie bokeh, czy zakrzywiony nieostrości. No i na dodatek przez środek każdej z tych kuleczek w tle idzie pionowy drucik, co moim zdaniem jest dość mocno odwracające uwagę. Moje ogólne wrażenia na temat takiego zmodyfikowanego Heliosa są takie, że przede wszystkim jest bardzo wygodny w użyciu, bo się po prostu go montuje jak każdy inny obiektyw. No i nie trzeba sobie wyobrażać, jak nasze zdjęcie będzie rozciągnięte czy przycięte po fakcie, bo robi normalne zdjęcia w standardowych proporcjach. No chyba że ktoś chce sobie przyciąć potem to zdjęcie do tego formatu panoramicznego, no to wtedy będzie to wymagało więcej wyobraźni. A efekty ogólnie są zadowalające. Owszem, ani te kuleczki nieostrości nie są najpiękniejsze, bo przez środek każdej z nich idzie pionowy drucik, ani flary nie są jakieś super ładne, bo się rozszczepiają na krawędziach, ale jak mam porównać stosunek wysiłku do efektów, to jest on całkiem pozytywny. Jeśli nie widzieliście poprzedniego filmu z cyklu Jak uzyskać anamorficzny obrazek na analogu, to można go obejrzeć na kanale i napiszcie, jak macie jakieś inne pomysły, jak taki efekt można uzyskać na aparacie analogowym. A tymczasem dzięki i do zobaczenia następnym razem.